Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Horacio Guaraní nisqata. Pay takiriwasun, mana ni pipis sutinchasuqtiyki chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqesqa Darío Fernández Santillán nisqa mañarimun kay takiyta uyarinanchispaq qhawarinanchispaq. Chantapis qankunata mañariykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi. Imarayku kunan p'unchay kay takiyta uyarikuspa ichapis waqasun, ichapis kusirikusun, ichapis yuyarisun uj runa masinchista. Chayman jina niykichisman kay takiy runa kashan kay Argentina suyumanta. Chayraykus mañariyman runa masisniyta kay Argentina suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Chayman jina pichus tinkonqa kay videowan chay chaskis ñawirispa yachanqa pichus kay Horacio Guaraní nisqa. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al artista Horacio Guaraní. Él nos va a interpretar la canción Cuando nadie te nombre, en quechua, Mana ni pipis sutinchasuqtiyki. Eso es lo que quiere decir. Y también decir que este artista es argentino, por lo cual yo pido a todos mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de Horacio Guaraní, que dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo lea esos comentarios y tenga buena información y seguirán buscando su música. Y así sucesivamente se seguirá escuchando a Horacio Guaraní. Bueno, y como siempre lo que yo piense, sienta, voy a comentar y así también ustedes van a reaccionar junto conmigo y también lo que ustedes sientan, piensen, pongan en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masis, uyarispa kay takiyta, imatachus t'ukurinkichis, imachus kanqa kay sonqoykichispi chaytaqa qhelqarimuychis ama qhepakuychischu. Kunan qallarina qhawariyta kay takiyta y uyariyta. Empecemos a ver y escuchar. Es un vídeo antiguo, ¿eh? Pero se le ve. Cuando ya nadie te nombre, cuando no estés a mi lado, me habré de morder las manos, mi tentación, mi pecado. Me habré de morder las manos, mi tentación y enloquecido pecado. Junto a una estrella perdida, aturdiré mis quimeras para beberte de nuevo en un camino cualquiera. Wow. Antes de comentar de qué se trata la canción, pues uy, prefiero escuchar un poquito más porque aún no lo estoy entendiendo muy bien. Pero aparte de eso, decirles que ya anteriormente he reaccionado a Horacio Guaraní, pueden buscar sus vídeos en el canal. Es un artista que ha hecho, como les puedo decir, historia con la música folclórica argentina, ¿no? Yo creo que está entre los pioneros de la música argentina, porque como ven ustedes, así empezaron los artistas de antaño, en los pueblos, en las canchas deportivas, iban de pueblo en pueblo haciendo conocer su música. Hoy en día es más fácil subir a una plataforma y ya está. Antes no. Por eso yo creo que los artistas de antaño son, ¿cómo les puedo decir?, más experimentados en todo, porque han ido evolucionando tanto con la tecnología, tanto con los instrumentos en todas las etapas hasta hoy en día. Porque si un músico de ahora mandamos a la época 60, se va, se pierde, porque no estaría acostumbrado a hacer lo que hacían estos grandes artistas. Así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Imata niyman kay takiymanta, runamasis? Manaraj kay umaypi t'ukunirajchu, uyarillasajraj, chayman jina nimusaykichis imachus kay takiy noqapaj. Chantapis nini, imaynatachus qallarerqanku kay takiy runas unay, kay kanchaspi, chantá llajtitaman uj llajtaman rej kanku, uj suyuman uj suyuman rej kanku, jawa suyusman rillajtaj kanku, kay takiynin rejsichej. Chayman jina paykuna rejsinku instrumentos electrónicos, instrumentos tukuy ima llojsimorqanku kay kunan watakama niyman, paykunaqa yachanku imaynatachus llank'arqanku sumajta. Kunan kay artistas kunan kay pachamantaqa mana yachankuchu imaynachus karqa ñawpaj. Paykuna kacharisuman unayman mana yachankumanchu nima ruwayta. Kay takiy runasqa mana paykuna paqarichimorqanku kay folclore argentino nisqa, paykunaqa sumaj llank'arqanku. Chayraykus kunankama rejsisqas kanku, chayraykus kunankama uyarinchis takiyninta. Chantapis noqa qankunata mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispaj, chayman jina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaj. Kunan uyarinallapuniya. Para beberte de nuevo licor de miel en un camino cualquiera, donde la luna no alumbra nunca, donde la noche cobija y calla. Quiero amarrarme a tu boca, junto a la arena en la playa. Quiero amarrarme a tu boca, cariñito, junto a la arena en la playa. Cómo le mira la gente, con qué admiración y bien atentos, eso es lo que me gusta. Chay qhawarinkichis runamasinchis qhawarinku, qhawarispa sumaj uyarinku, Me voy abriendo la noche, herido de sol y luna, el beso aquel que me diste, no lo he encontrado en ninguna. El beso aquel que me diste, florcita azul, no lo he encontrado en ninguna. Adiós te digo y no tiemblo, aunque te llore hasta el alma. Yo soy del mar y este grito revivirá en mi guitarra. Oh, wow. No sé qué puedo decirles de esta canción, pero lo que he entendido les diré. Es como si estuviera hablando de la relación que ha tenido con una mujer, pero al mismo tiempo no solamente con una mujer, sino con todas las personas que ha existido alrededor de esta persona de la canción, ¿no? Es como si estuviera hablando del verdadero valor que tiene un ser humano, un ser humano que está en las épocas difíciles, en las épocas de tristeza. En esas épocas solamente se nombra a una persona. Por eso dice, cuando nadie te nombre. Cuando nadie te nombre, eso quiere decir, te nombrarán aquellas personas que realmente te han dado valor como ser humano. Porque muchas personas cuando tú vives y cuando tienes están como moscas, pero cuando no tienes, realmente están las personas que te valoran como ser humano. Solamente esas personas que han visto como humano tus actos, tus defectos, son lo que ha definido tu vida, esas personas van a estar ahí. Pero si no, pues nadie. Es como decir, ¿no? La capacidad de superar las dificultades que tenemos también después de pasar muchas, no sé, dificultades, tristezas de todo tipo, de amor, de, no sé, ante la sociedad y tantas otras cosas que puede pasar un ser humano, ¿no? Y tanto como sus actos y sus virtudes son lo que define a una persona. No define una vestimenta, no define tu palabra. O sea, ¿cómo les puedo decir? No define a un ser humano, sino lo que define son nuestros actos, lo que hacemos. Eso es lo que define. Y eso es lo que yo entiendo en esta canción que le dedica a esa persona. Cuando nadie le nombre, estará esa persona que realmente te ha valorado como ser humano. No sé si ustedes me han entendido, pero ahí he soltado lo que pienso. Al mismo tiempo, pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, me den me gusta, comenten, compartan. Así el algoritmo de YouTube pues me ayuda también a mí. Y si quieren apoyar más, ahí les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Ay, imata niyman noqa llajta masis kay takiymanta. Mana ni pipis sutinchasojtiyki nin. Pitaj sutiykita oqharin ni pi kashajtin. Uj runalla. Pichus qhawasunki kikinta, pichus yupaychasunki, pichus munasunki, chaylla sutiykita oqharenqa. Mana pipis. Imarayku. Wakinkunas qan qhawasunki qolqeyoj kajtiykeqa jamunku. Mana qolqeyoj kajtiykeqa ni pi jamunchu. Pi jamun, pichus munakusunki chay jamun. Pichus runa jina qhawasunki chay jamun. Pitaj chaykuna? Mamayki, tatayki, ichapis uj masiyki, ichapis qosayki. Ichapis ni pi. Imarayku. Wakin runasqa qhawawanchis chhikamillayta. Ay, kayqa ni imayoj. Imapaj payman k'askarisunman ninku. Mana jinachu. Runamasinchis yupaychana. Yupaychana, munakuna, chayman jina sumaq kawsay tiyan. Kay kawsaypi manaña kanchu. Ichapis unay kikillantaj kaj. Chayraykus kay jinata takirimun kay Horacio Guaraní. Mana ni pipis sutinchasojtiyki nispa. Qankuna imata t'ukurinkichis? T'ukusqaykichis nimuychis, noqa t'ukusqay kay sonqoykumanta, kay umaymanta nimuykichis. Kay pachapiqa imatachus ruwanchis chay. Chay nenqa imaynachus kasqaykita. Mana kay rimasniy ni p'achasqay. Mana. Imachus qan uj runa niyman, imachus uj runa wañuchin uj runata, chayman ninchis kayqa wañuchidor ninchis. Imarayku wañuchin runata chayraykus ninchis. Chanta uj runa sumajta llank'an, noqanchis ninchis kayqa llank'ador nispa. Imarayku llank'asqajtinrayku. Chay nin imaynachus chay runa. Wakenqa llulla. Chayraykus kayqa chhikamillay llulla runa ninchis. Imarayku chhikamillay llullakun chasqa. Chayraykus ninchis. Chayraykus noqa nini kay kawsaypiqa noqanchis sumaq kawsay kanapaqqa mana llulla, mana qhella, mana suwa, mana nima. Runalla kana. Sumaq kawsayniyuq, thuru runa, munakuyniyuq, yupaychayniyuq. Chay hina kana. Chantapis qankuna mañariykichisman munani nispa qonaykichista kay pantasaniña kay videosta. Chantapis qallarisqanman hasta tukukunan qhawarinaykichis tiyan. Munani nispa qomuychis. Chayraykus kay algoritmo YouTubeqa chayqa tukuy laya suyusman apachanqa chayman hina astawan wiñarisun kay canalpi. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa kay taki. Escuchemos, veremos en qué termina la canción. Yo soy del mar y este grito revivirá o morirá mi guitarra. Donde la luna no alumbra nunca, donde la noche cobija y calla. Quiero amarrarme a tu boca, junto a la arena en la playa. Quiero amarrarme a tu boca, cariñito, junto a la arena en la playa. Oh, qué buena canción. Yo creo como en todos los países ha habido artistas pioneros en todo. Ha habido artistas que han demostrado su folclore con mucho cariño. Y han cantado sus ideas, pensamientos, como en este caso Horacio Guarany. Espero que les haya gustado la reacción, la canción también. Y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Horacio Guarany para pedirles que se suscriban. Y también quiero enviar un gran mensaje.